Цӕгат Ирыстоны райдыдта астӕуккаг профессионалон ахуырадон уагдӕттӕм исӕн кампани. Ног ахуырадон азмӕ техникумты ӕмӕ колледжты ис 2000-мӕ ввахс бюджетон бынаты. Исӕн кампани ахӕсдзӕн 15 августмӕ. Куы бахъӕуа, уӕд ӕй адӕргъвӕтин кӕндзысты 25 ноябрьмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Гӕдиаты Аминӕ фӕнд кӕны йӕ цард медицинӕимӕ сбӕттын. Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы фараст къласы каст куы фӕци, уӕд йӕ гӕххӕттытӕ медицинон хоты куысты хайадмӕ балӕвӕрдта. Я мечтаю стать. Фӕнды мӕ дохтыр суӕвын, мӕ мады фӕндагыл ацӕуын. Уыцы бӕллиц мӕм фӕзынд сывӕллонӕй, мӕ ныййарӕгмӕ кӕсгӕйӕ. Исӕн кампани райдыдта дыууынӕм июны. Бонмӕ медицинон колледж исы 36 абитуриенты онг. Сӕхи ныффыссынц рагацау. Ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы социалон дистанци. Исӕн кабинеты лӕууы рециркулятортӕ. Уый та уымӕн, цӕмӕй коронавирусы инфекцийӕ хи бахъахъхъӕнын. Абсолютно нет. Ӕппындӕр нӕм ницы къуылымпыдзинӕдтӕ ис. Абитуриенттӕ ӕрбацӕуынц бӕлвырд рӕстӕгмӕ, бӕстонӕй сын кӕсӕм сӕ документтӕм. Медицинон колледжы ис фондз хайады: дзӕбӕхгӕнӕн, акушерон, фармацевтон, лабораторон иртӕстытӕ ӕмӕ медицинон хоты архайд. Фӕстаг хайадмӕ ахуыр кӕнынмӕ цӕуы ӕппӕты фылдӕр абитуриенттӕ. Мы можем Фаронимӕ абаргӕйӕ алы хайадмӕ дӕр цӕуы бирӕ адӕм, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕты фылдӕр абитуриенттӕ фарӕстӕм къласы фӕстӕ равзӕрстой медицинон хоты куысты ахуыр. Конкурс нӕм уыд авд адӕймаджы иу бынатмӕ. Фӕрниаты Арсен зоны, фидӕны цы куыст кӕндзӕн, уый. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы электрикы дӕсныйад. Скъола-интернаты фараст азы фӕахуыр кӕнгӕйӕ, йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникуммӕ. У меня мечта есть. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд электрикы дӕсныйад. Хӕдзары мӕм цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг фӕзынд чысыл фӕлтӕрддзинад. Ардӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй мӕхи бафӕлварон. Куысты професситӕ ныртӕккӕ нӕ фаг кӕны. Ацы аз техникумы фӕзынд ног дӕсныйӕдтӕ. Се хсӕн хӕдтулгӕты цалцӕг, мобилон робототехникӕ, барад ӕмӕ социалон ифтонгдзинады архайд, хъӕдӕрмӕгимӕ куыст ӕмӕ ӕндӕртӕ. Исӕн къамисмӕ курдиӕттӕ радтой фӕндзай адӕймаджы. Первый день у нас уже. Фыццаг бон нӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ баст у дипломтӕ кӕй хъахъхъӕнынц, уыимӕ. Уыцы хъуыддаг та арӕзт у ног хуызы. Студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц практикӕйы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хъахъхъӕнынады дӕсныйад куы райсӕм, уӕд уым нӕ ахуырдзаутӕ сӕхи тынг хорз равдыстой скалодромы. Ацы ахуыразӕн республикӕйы техникумтӕ ӕмӕ колледжтӕн рахай кодтой 1948 бюджетон бынаты. Абитуриентты исынц фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы аттестат райсгӕйӕ. Сӕрмагонд ӕууӕлтӕм гӕсгӕ исынц, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты. Прием осуществляется Абитуриентты исӕм, закъон куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Кӕсӕм аттестатты рӕстӕмбис балмӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн аразӕм ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн та сӕрмагонд программӕтӕ. Кусӕм дӕрддзӕгмӕ хуызы, семӕ вӕййынц специалисттӕ дӕр ӕмӕ сын ӕххуыс фӕкӕнынц. Уымӕй уӕлдай инклюзивон ахуырад райсӕн ис иннӕ ахуырдзауты ӕмрӕнхъ. Астӕуккаг профессионалон ахуырады бӕстыхӕйтты абон ссарӕн ис, ӕхсӕнады кадавар чи сты, ахӕм дӕсныйӕдтӕ. Ӕрмӕст хъӕуы равзарын ӕмӕ документтӕ бадӕттын. Исӕн кампани ахӕсдзӕн 15 августмӕ. Брытъиаты Феликс, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.